Eğer ben dizlerimden ses gelsin istemiyorsam, öncelikle hekim kilo vermemi istiyorsa kilo vermek zorundayım. Çünkü diz bölgesi zaten kuvvetli değil. Bir de kilonuz çok fazlaysa o eklem aralığı iyice daralarak maalesef seslerin artmasına olanak tanıyor. İkinci olarak yapmamız gereken şey dizin taşıdığı yükü kaldırabilecek hale gelmesi için biraz olsun dengeleyici yeteneğini artırmayı ya da dizin kendini kuvvetli tutarak binen yükleri kaldırma kapasitesini artırmayı hedeflememiz gerekiyor. Sağa, sola sallanacağım. Bakın çok kolay gözükecek birçoğunuz için ama yaptıkça anlayacaksınız ki hiç kolay bir egzersiz değil. Bu egzersizle hem dizim tek bacak üzerine daha fazla yükü taşımayı yavaş yavaş öğrenecek, hem kendini dengelemeyi hem de yön değiştirmeyle birlikte dizin iç yanına, dış yanına kuvvet aktarımı sağlayacak.